1500 hafa verið handtekin í Brasilíu eftir að stuðningsmenn Bolsonaro fyrirrandi forseta ruddust inn í opinberar byggingar og öllu miklu tjóni. Óeirðunum hefur verið lýst sem hryðjuverkum og tilraun til valdaráns. Læknar í smærri byggðarlögum lýsa miklu álagi vegna manneklu og íþyngjandi bakvakta. Bæta þurfi starfsaðstæður svo yngri læknar vilji vinna á landsbyggðinni. Holskefla alvarlegra streptokokkasýkinga ofan í aðrar öndunarfærasýkingar hefur gert það að verkum að gjörgæslan er sprungin. Gjörgæslusjúklingar hafa ekki verið eins margir frá upphafi kórónuveirufaraldursins. Ýmislegt óvænt kom í ljós þegar veggklæðningar í fangaklefum gamla hegningarhússins við Skólavörðustíg voru rifna niður, þar á meðal mynd af prúðbúnu pari sem líklega var máluð á síðari hluta 19. aldar. Hún er mikill karakter, þrjósk og fer sínar eigin leiðir í fjósunum, kýrin Gullbrá á hóli við Eyjafjörð hefur skilað yfir 100.000 lítrum af mjólk á langri ævi. Komið sæl. Stjórnvöld í Brasilíu lýsa óeirðunum í höfuðborg landsins í gær sem hryðjuverkum og tilraun til valdaráns. Þegar þúsundir stuðningsmanna Bolsonaro fyrirrandi forseta ruddust inn í opinberar stofnanir og brutu þar allt og brömluðu. 1500 manns hafa verið handteknir. 4000 manns hafðu safnast saman í höfuðborg Brasilíu helgina og í gær kvöldmatarleytið á íslenskum tíma ruddist hópurinn inn í þinghúsið, forsetahöllina og Hæstarétt. Þessar byggingar eru nálægt hver annar í höfuðborginni. Almenningur í Brasilíu fylgdist með þessu í beinni útsendingu og nýkjörinn forseti landsins hét hörðum viðbrögðum. Ég queria dizer para vocês que todas essas pessoas que fizeram isso serão encontradas e serão punidas. Eles vão perceber que a democracia, ela garante o direito de liberdade, ela garante o direito de livre comunicação, de livre expressão, mas ela também exige que as pessoas respeitem as instituições que foram criadas para fortalecer a democracia. 4 tímum eftir að þessar óeirðir hófust, hafði lögregla náð tökum á ástandinu. E acentuamos que isto não se trata de continuidade do processo eleitoral. Isto é terrorismo, é golpismo. E nós temos certeza que a imensa maioria, se não todos os brasileiros e brasileiras, não querem a implantação deste tipo de espectro ou de trevas na vida brasileira. Bolsonaro, forsetinn fyrirverandi sem nú í Flórida, hefur harðneitað að eiga nokkurt þátt í þessum óerðum. Arftaki hans Lula var hins vegar ekki lengi að bendla Bolsonaro við atburði gærdagsins. Todo mundo sabe que tem vários discursos do ex-presidente da República estimulando isso. Ele estimulou a invasão na Suprema Corte, estimulou a invasão, só não estimulou a invasão no Palácio, porque ele estava lá dentro. Björn Malmqvist, þetta minnir óþægilega mikið á það sem gerðist í þinghúsinu í Washington fyrir 2 árum. 2 árum og 3 dögum, ef ég mann rétt. Jú, ekki ástæða lausu, þarna voru náttúrulega stuðningsmenn Bolsonaros sem hafa haldið fram að Lula, núverandi forseti, hafi stolið þessum kosningum og þeir voru tilbúinir til að beita ofbeldi til að koma sínum manni að rétt eins og gerðist í Washington 27. janúar. Já, 2021. Já, fríkjöðu. En þetta var í gær, hvað hefur svo gerst í dag? Já, sko það búið að handtaka 1500 manns í kjölfar þessara óerða. Það er hafin rannsókn á þessum atburðum sem að voru gerð. Það má búast því að fleiri verði gripnir. Í dag hefur lögreglu svo verið að loka og ryðja mótmælenda búðir sem hafa verið settar upp í kringum herstöðvar, bæði í höfuðborginu og reyndar víðar í Brasilíu. Þessar búðir hafa verið að nýjum til vil 2 mánuði. Fullar af stuðningsmönnum Bolsonaros sem að vildu að herinn myndi grípa inn í og koma í rauninni honum aftur til valda. Nú, almenningur í Brasilíu hefur fylgst með þessu nánast í beinni útsendingu frá því hvað kvöldmatarleytið gerði okkar tíma. Þar á meðal Luciano Dorta, hann þýðandi sem að býr hér á Íslandi en núna staddur í Brasilíu. Ég ræddi við hann fyrir í dag og spurði honum svona, hvernig hann hefði upplifað og hvernig almenningur hefði upplifað þetta. Beinlínis með skelfingu. Svo þetta hafa aldrei gerst áður í stutta sögu lýðræðis í Brasilíu síðan 1988 að ný forseti þurfi að bregðast við með hörkum að segja til að bara koma hlutina í lagi aftur. Þetta er alveg
Maður getur ekki sagt að það hafi verið óvænt, en samt þegar svona gerist er að, já, já, þetta vekkur bara huggu og hérna, ótta hjá þjóðinni, sko. En við sjáum Björn í fréttinni hér á undan að Lula forseti var ekki lengi að skella skuldin á forvera sinn, Bolsonaro. Nákvæmlega, sko þetta voru ljóslega stuðningsmenn Bolsonaro sem að rittast um þinn Þau eru allir sveipaðir í brasilíska fánan og hafa sérst, lengi verið að tala um að þessi kosningar hafi verið svik og prettir og Bolsonaro verið þeirra maður og ætti vera forseti. Og þeir hafa náttúrulega sko, líka þessi tenging við herinn í Brasilíu, þeir hafa haldið til við herstöðvar og krafist þess að herinn myndi grípa inn í, gleymið því ekki að sko, það ekki rosalega langt síðan að það komst á lýðræði í Brasilíu, minna herinn stjórnaði hann í mjög langan tíma. En þetta hljóma nú tölvist líkt því sem að Donald Trump bara halda fram eftir kosningarnar fyrir tveimur árum. Algjörlega, en það eru þeir keim líki stjórnmálamenn, Bolsonaro og Trump, sko, og svona beita svipuðum svona orðræðum og svipuðum háttum, sko. Bolsonaro erindar í Bandaríkjunum núna, í Flórida, rétt eins og Trump, sem að býr í Mar-a-Lago. Hann er í Orlando, Bolsonaro, og segist ekkert hafa haft með að gera með þessi mótmæli í gær, hann að sjálfsögðu ekki, en hann hefur eins og er mjög lengi talað að kosningakerfið í Brasilíu, rétt eins og Trump hefur talað kosningakerfið í Bandaríkjunum, að það sé gjörspilt og rotið. Hann var ekki á móti í kosningakerfið á meðan hann var óbreyttur þingmaður en leið og hann var að þýða sig til valda sem forseti, þá fór hann með þessum áflutningi sem náttúrulega hefur áhrif á hvernig stundingsfólks hans hugsar og aktar og þetta stekkur til aðgerðu og þetta hefur sannað sér núna kannski ekki meiri hluti kannski hafði enga trú að þetta myndi gerast en það lá í lofti, má segja. Fjármála eftirlit Seðlabankans telur að Íslandsbanki kunni hafa brotið gegn ákvæðum laga og reglna Íslandsbanka og starfsemi hans við sölun á 22,5% hlut ríkisins í bankanum í mars. Þetta er niðurstaða frummats FME sem Íslandsbanki hefur fengið í hendur. Starfsmenn bankans voru meðal þeirra sem fengu að kaupa hlut í bankanum í lokuðu söluferli. Í tilkynningu bankans til kaupallarinnar kemur fram að sáttaferli sé hafið og að stjórnendur bankans taki frummati FME alvarlega. Edda Hermannsdóttir samskiptastjóri Íslandsbanka segir í samtali við fréttastofu að Birna Einarsdóttir bankastjóri geti ekki tjáð sig meðan sáttaferlið stendur yfir. Of fáir heilsugæslulæknar eru við störf hér á landi og helst skortir lækna á landsbyggðinni. Þeir sem þar starfa segja álag og langar bakvaktir fæla yngri lækna frá störfum. Það er ekki beint nýjar fréttir að erfilega gangi að fastráða lækna á landsbyggðinni. Við sögðum til dæmis þær sömu fréttir árið 2017 fyrir 5 árum síðan. Víða skortir lækna á heilbrigðisstofnunum á landsbyggðinni. Erfitt reynist að fastráða heimilislækna og eru dæmi að verktakar og afleysingalæknar sinni þjónustunni að mestu. Staðan virðist þó lítt hafa batnað, verktakar sinna enn þjónustunni að miklu leiti og undirmannað er nær allstaðar á landsbyggðinni. Oddur Þórir Þórisson er læknir sem aðalega starfar í höfuðborginni en líka sem verktaki á landsbyggðinni. Hann segir sannarlega álag í borginni líka en það sé annars eðlis að vera eini læknirinn á vakt. Og yfirflæði sjúklinga umfram fullan vinnudag fer hérna í höfuðborginni eða á Akureyri eða annars staðar, það fer í ákveðin farvi, það er læknavakt, það er bráðamóttaka sjúkrahúss og framvegis sem tekur við þessu. Þannig að þú sem læknir á vaktinni þú þarft ekki að gera hana að klára þinn fulla vinnudag. Hann getur verið langur, hann getur erfiður. Ég er ekki að draga það í efa. Hins vegar þú stimplaði út þegar út búinn, þú ert ekki með símann í vasanum og þú færð ekki símtal hvenær sem er sólarhringsins. Yfirlæknir hjá Heilbrigðisstofnun Vestfjarða segir að breytingar þurfi til að yngri læknar ráðir sig í fasta vinnu á landsbyggðinni. Starfsaðstæðurnar eins og til dæmis íþyngjandi bakvaktir, svo kallaðar gæsluvaktir, fæli frá. Þeim vöktum sinna læknar samhliða dagvinnu. Þannig að þegar ég á gæsluvaktinni þá passa ég mig á því að vera alltaf nálægt spítalanum. Ég ekki farandi upp á fjöll vitandi það að nágrannar minn geti fengið hjartaáfall og ég ætti að vera 1.5 tíma í útkalli. En samt sagt við mig að gæsluvaktin sé frí, en við upplifum ekki þetta sem frí. Læknarnir segja að því miður geti álagið bitnað á íbúum sem búi þá við skerta þjónustu vegna manneklunar. Hérna vil ég búa og hérna vil ég vera og ég myndi alls ekki vilja flytta til Reykjavíkur. En eins og er að gerast kannski hjá öðrum læknum að ef ég verð neitt út í það, þá mun ég gera það.
með þína reynslu, myndirðu ráða þig sem lækni í eitthvað lítið byggðarlag út á landi núna? Kannski í viku, ekki lengur tíma. Sjúklingar á gjörgæslu til Landspítalans eru álíka margir og í heimsfaraldrinum og er framfer sem horfir stefnir í neyðarástand að sögn yfirlæknis. Mikið hefur borið á öndunarfærasýkingum á borð við streptokokka síðustu daga. 19 eru nú inniliggjandi á gjörgæsludeild Landspítalans og þegar mest lét nú helgina voru þeir 22 talsins en rúmplásin eru aðeins 14. Viðlíka fjöldi á gjörgæsludeild hefur ekki sést í lengri tíma. Ekki síðan í fyrstu COVID-bylgjunni. Það hefur svona hafi legið nærri þessu með svona nálagt kannski 20 sjúklingum samtals en við höfum ekki farið yfir og ekki í þessar tölur. Kári bendir á að neyðarástandi hafi verið lýst yfir þegar 27 lögðust inn á gjörgæsluna með COVID-19. Hann segir hafa komið til tals hvort lýsa þurfi yfir neyðarástandi nú, en að staðan sé þú ekki orðin þess slæm. Því að þetta ekkit sem að gengur yfir á 2-3 dögum, þetta faraldur sem búin að standa núna þessi öndunarfæra sýkinga faraldur búin að standa yfir í nokkuð langan tíma og sér ekki alveg fyrir endana á honum enn. Holskefla alvarlegra streptokokka sýkinga hafi síðan bætt gráu ofan á svart. Þeir leggist ofan í aðra öndunarfæra sjúkdóma sem virðist vera að ganga í samfélaginu. En þetta verður þá oft mun hættulegri sjúkdómur og erfiðari við eiga. Þegar rúmplásin eru ekki næg eru gjörgæslu sjúklingar fluttir á vöknunardeild. En hefur þetta áhrif aðra sjúklinga og valkvæðar skurðaðgerðir eða eitthvað slíkt? Það hefur ekki gert það enn sem komið er en það er svona eitthvað sem gæti orðið á næstu dögum. Verkfall Eflingarfólks er yfirvofandi samtök atvinnulífsins hafna tilboði félagsins á morgun. Boðað hefur verið til samningafundar klukkan 11 í fyrramálið og Sólveig Anna Jónsdóttir formaður Eflingar segir að verði tilboðin hafnað þá lýsi félagið viðræðurnar árangurslausar og hefji undirbúning verkfallsaðgerða. Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri SA, segir að ekki sé hægt að víkja frá þeim samningum sem þegar hafi verið gerðir. Hann vonast til að viðræður haldi áfram, verkfall sé síðasti kosturinn og kostnaðarsamur fyrir atvinnurekendur og samfélagið allt. Framkvæmdastjóri Minjaverndar telur að það taki að minnsta kosti 2 ár að ljúka endurbótum á hegningarhúsinu við Skólavörðustíg. Í einum fangaklefa fannst dularfull veggmynd af prúðbúnu pari sem líklega hefur verið teiknuð undir lok 19. aldar. Hegningarhúsið við Skólavörðustíg var reist árið 1872 og þegar mest var voru 16 fangaklefar í húsinu. Bæjarstjórn Reykjavíkur var líka með aðstöð í húsinum tíma og þar voru einnig kveðnir upp dómar yfir sakamönnum. Það hafa eflaust verið þungskrið fyrir marga að mæta hér í hegningarhúsi við Skólavörðustíg og margir þurfti að bíða á þessum sakamanna bekk eftir dómsuppkvaðningu. Hegningarhúsinu var lokað árið 2016 og 4 árum síðar hófust endurbætur sem enn standi yfir. Þorsteinn Bergsson, framkvæmdastjóri Minjaverndar sem hefur yfirumsjón með framkvæmdum, telur að það taki að minnstakosti 2 ár til viðbótar að klára verkið. Það meira verk óunnið í þessu húsi heldur en unnið hefur verið síðustu 2 árum. Því að innan dyra framkvæmdir eru umtalsverðar og þær eru líka mjög tímafrekar, margir verkþættir kostnaðarsamir. Þannig að það er töluvert í land. Á jarðhæðin er búið að stafla upp múrsteinum úr miðvegg aðalhússins sem nú er verið að endurbæta. Þetta er múrsteinn sem þeir höfðu með sér hér með vorskipum 1872. Og er hægt að nýta hann áfram? Já, það er hægt að nýta þetta allt aftur. Og ýmislegt kom í ljós þegar gömul vegklæðning í fangaklefum var rifin niður. Og hér erum við sem sé komin inn í fangaklefu á. Hér hafið þið fundið að því verðist svona frekar gamla teikningar sem einhverjir fangar hafa verið að setja á vegginn. Það eru kannski ekki víða en það er þó á nokkrum stöðum sem að ummerki hvað getum við sagt, myndlist eða eitthvað skreyti sem að vistmenn hafa skilið eftir sig. En hérna er sérst mynd af manni og konu og svona miðað við klæðaburðin. Geturðu skotið svona sirka hvenær þetta var gert? Nei, það er nú illt mögulegt. En þetta er ábyggilega svona á fyrri árum, geti ég ímyndað mér, fyrri árum hússins sem að einhver góður maður hefur fundið sér þetta til dundurs. Ekki er búið að ákveða hvaða starfsemi verður í húsinu þegar framkvæmdum líkur. Margar hugmyndir hafa verið nefndar, þar á meðal veitingarekstur. Erum við þá að tala mathöll? Ef ekki að segja að það sé komið nóg af þeim samanber síðasta árumbótarskaup.
Slys hafa orðið á fólki í miðborginni síðustu daga þegar þungur snjór hefur fallið af húsþökum. Nokkuð um að grýlukerti og snjóhengjur hafi myndast á húsþökum sem síðan geta fallið fyrirvaralítið sér í lagi eftir að fóra að hlána. Snjóhengja féll á vegfarendur í miðborginni í gær og tveir hlutum minni háttar áverka á andlit. Margir hafa sloppið með skrekkin en búist við að hitastig verði áfram kringum frostmark á morgun í höfuðborginni og víðar á landinu og því áfram rétt að fara varlega. Nú ástandið slæmt nærri bröttum þökum og í miðborginni og þar Alma Ómarsdóttir fréttamaður. Já, það nú misjönd hversu slæmt ástandi hér eftir húsum en hér hjá mér sérfræðingur í forvörnum hjá Vátryggingafélagi Íslands. Já, svona hverju þarf fólk að huga að í þessari tíð sem Það raun og veru út frá vatnstjónunum að við erum að fá til okkar, hún raun og veru svona alveg frá því fyrir jól, búið að vera svolítið mikið að gera í vatnstjónum og þá bæði vatni sem hefur verið að koma utan og eins líka bara það sem að lagnir að gefa sig. En það sem að fólk þarf svolítið að horfa á núna, það að passa upp á niðurföllin. Við erum reynda með frostakafla alveg fram að næstu helgi, en eftir það gæti ferðið því það. En það þarf að tryggja að niðurföllin sé með gott aðgengi og ekki klaki og snjósilegi yfirinn. Að það sé moka frá húsum, því að blautu snjór upp í hús, að það getur lekið þá einu sprungur annað þvílíkt. Moka af svölum og þess að það. Það svona það sem að fólk getur gert og svo náttúrulega bara fylgjast með eignum sínum. Bæði sumarhúsum, við höfum verið að fá vatnstjón til dæmis bara hérna á höfuðborgarsvæðinu þar sem eru frístandandi hérna, bílskúrar sem að lagnir, það hefur frosið í lögnum og farið að leka í þeim og það svona kannski eitt af því sem að fólk ekki endilega átt að sjá. Það eru byrja að koma vatnstjón í sumarhúsum og þannig að við hvetjum fólk til að skoða sumarhúsin hjá sér fara og tekka á þeim hvort að sé allt í lagi. En svona þessum að grýlukerti hanga á húsþökum og snjóhengjur fram af þökunum, ja hvað á fólk þá að gera? Það í raun og veru að reyna að losa það niður ef hægt auðvitað aldrei með því að setja sjálfa sig í hættu. En það hægt að gera það kannski með því að með prikið einhverju ef þú ert á fyrstu hæðið annað þvílíkt að banka í þakrunna, það má náttúrulega alls ekki gera það of fast því ekki viljum brjóta hana og svo kannski líka eitt af því sem að fólk gæti hugað að fyrir næsta sumar að það að setja hitaþræði í þakrunnar ef að þetta hefur verið vandamál að sé að frjósa í þeim. Einmitt, takk fyrir þetta og við segjum þessu lokið hérðan frá miðbænum allavega í bili. Takk fyrir það Alma Ómarsdóttir á skólarustignum í miðborg Reykjavíkur. En þá það allt annað. Það eru ekki margar íslenskar kýr sem ná þeim árangri að mjólka 100.000 lítra yfir ævina. Kýrin Gullbrá á Hóli við Eyjafjörð er ein þeirra. Eigandi segir að hún sé einstakur karakter og góðar mjólkur kýr af henni komnar. Gullbrá númer 357 kýfti sér ekki mikið upp við það að stilt væri upp fyrir myndatöku í fjósinu á Hóli í dag. Enda hefur hún afreika meira ævina en að þetta setji hana út af læginu. Hún búin að skila líklega 102.000 rúmlega. Já. Það ekki smáræði? Nei, það bara töluvert. Og það ekki síður merkilegt hve háum aldri kýrin hefur náð, en hún verður 19 ára í apríl. Þetta er bara mjög skemmtileg kýr og búin að vera mjög skemmtileg bara í gegnum árin. Svona mikill karakter og hún fer sínar eigin leiðir og svona lætur ekkert mikið segja sig fyrir verkum. Og þrátt fyrir háan aldur verst tæknin ekki fyrir henni. Hún var mjög fljóta til lengst það. Bæði robotinn og eins kjartofubásinn. Ef við setjum í samhengi alla þá miklu mjólk sem að Gullbrá er búin að skila ævina, þá fylla 100.000 lítrar níu mjólkubíla. Bændurnar á Hóli viðurkenna Gullbrá sé í uppahaldi í fjósinu og þar á hún sína eigin svítu. Hún er svona ekki eins hrifin að því að liggja á bás. Finnst þá verið eitthvað þröngt sig. Og þetta fær hún bara að velja sjálf? Þetta fær hún að velja sjálf og valdi sjálf við upphæði. Hún hefur borið 11 sinnum ævina, þar að veru fjórar kvígur sem allar sverja sig í ættina. Það eru góðar kýr undenni og þær eru síðan að skila aftur góðu líka, dæturinnar. Og enn mjólkar Gullbrá vel, þó ómögulegt sé að segja til hvað það verði lengi. Hún er orðin svolítið sparið hjá okkur og Já, eins og ég segi, bara meðan að hún heilbrigð og góð mjólk í henni og þá bara fær hún að vera mjólk áfram. Og þessu næst, hvað verður boðið upp á í Kastljósi kvöldsins, Baldvin?
Já, við ætlum að ræða kosti og galla jafnlaunavottunar en í grein frá aðstoðar framkvæmdastjóra samtaka atvinnulífsins kemur fram að hún sé kostnaðarsöm og skili kannski ekki þeim árangri sem hún átti að skila. Við ætlum líka að fá nokkur góð sparnaðaráð svona í byrjun janúar til að geir negla þennan mánudag í okkur og svo lítum við líka á nýja barnasýningu sem var frumsýnd í Borgarleikhúsinu fyrir helgi. Takk fyrir það, Baldvin Þór Bergsson. Og við ætlum að huga að veðri. Það minnkandi vindur í kvöld og í nótt. En það verður áfram norðanátt á morgun, víða strekkingur og éljagangur á norður og austurlandi, en þurft að mestu sunnan heiða. Hiti verður í kringum frostmarka, það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Arnar Freyr Arnarsson landsliðsmaður í handbolta var ánægður með þær upplýsingar sem leikirnir gegn Þýskalandi gáfu liðinu helgina. Hann hlakkar til HM. Já, ég myndi segja það. Ég held að vera bara geggjað sko. Gísli Þorgeir Kristjánsson, annar landsliðsmaður í handbolta, segist passa ákaflega vel upp á það sem hann borði. Hann hafi þó aðeins lagast frá yngri árum sínum. Ég var alveg frekar fyrrandi krakki sko. Og Gareth Bale tilkynnti í dag að hann var í hættu í fótbolta. Hann leikja og markahæstur í sögu Wales og vann 5 meistaradeildartitla á ferli sínum. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Um 1500 hafa verið handtekin í Brasilíu eftir að stuðningsmenn Bolsonaro fyrirrendi forseta ruddust inn í opinberar byggingar og ollu miklu tjóni. Óeirðunum hefur verið lýst sem hryðjuverkum og tilraun til valdaráns. Læknar í smærri byggðarlögum lýsa miklu álagi vegna manneklu og íþyngjandi bakvakta. Bæta þurfi starfsaðstæðis og yngri læknar vilji vinna á landsbyggðinni. Holskefla alvarlegra streftokokkasýkinga ofan í aðrar öndunarfærasýkinga hefur gert það verkum að gjörgæslan í sprungin. Gjörgæslusjúklingar hafa ekki verið eins margir frá upphafi koronavíru faraldursins. Ýmislegt óvænt kom í ljós þegar veggklæðningar í fangaklefum gamla hegningarhússins við Skólavörðustíg voru rifnar niður. Þar á meðal mynd af prúðbúnu pari sem líklega var máluð á síðari hluta 19. aldar. Og hún mikill karakter, þrjósk og fer sínar eigin leiðir í fjósunum. Kýrin Gullbrá á Hóli við Eyjafjörð hefur skilað yfir 100.000 lítrum af mjólk á langri ævi. Þá var þessum fréttum að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum, veðri og svo að kastljósi. Það eru næstu eftir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og við vorum okkar rúf.is uppfærður allan sólarhringin. En við ætlum að segja þetta gott í bili, þau okkar mingur samfélgina það sem afir þessum degi verið sæl. Rúf í kvöld. Attenborough og mammútagrafreiturinn. David Attenborough slæst í hóp fornleifafræðinga þegar steingervingur af loðfíl finnst í Bretlandi. Endurskin er norsk leikinn þáttaröð lífsglaða þriggja barna móður sem býður vinum og ættingjum í veislu í tilefni af fertugsafmæli sínu. Sketsar og uppistand eru nýstárlegir gamanþættir með þekktum grínurum í bland við upprennandi uppistandara. Sameinuð í dansi er heimildamynd sem sýnir hvernig dans kom fólki í gegnum einangrun meðan heimsfaraldurinn geisaði. Í kjölfar samkomutakmarkana sem COVID-19 hafði í för með sér hættu margir að fara í ræktina og ákváðu að æfa heima í staðinn. En næst sami árangur í stofunni heima og á stöðinni. If you're someone who relies like me on the commute to do the exercise or by going to gym, yes, doing it at home is going to be your only option, really. So being strong enough to be able to do everyday activities is an important reason why we need to have strong muscles. Heilsurækt heima fyrir, þriðjudag á RÚF. Bikarvika vísbikarsins í körfubolta framundan og rísa leikir á dagskránni. Undanúrslit